Borom gwnang Topon Debbarma. Abo hai kheno o jagao achukjak ani amani soman, ani bukhukni soman, ani mare kichingsongni soman, joto ani sikla chalairok, joto ani slai okra takhuk songno bo ang jotono no puila o khani hamjakma tei jobani chibai. Tini o chwng village council election, tai chini upcoming chini je 23 o chini assembly election wngnai, aboni bagwi kaisa chwng booth level committee sara Tripura o chwng tabuk chwng 44, chwng 40 ta block o eba assembly constituency o chwng tabuk observer hisabwi kunu jaga o khoroktham, kunu jaga khorokbrwi omo hai khe jotono chongwi rohorjak. A chongjak rokni bisingtwi tabuk jaga jaga o tabuk o je booth level committee a khajakmani abo khlaijagwi tongo. Tini abo hai kheno o Kamalpur area bo chwng tini phaijak. Chwng tini oro saimankha, o jaga o chwng prai pasta booth level ni, kaiba booth level ni chwng committee khajaknai. Ang joto leaders rokno koinai, puila je o pasta center ni joto leaders rokno, senior leader, sikla leader, chini bwrwi mothani joto adong jwk rokno bo, jodi oro phaiya kho hwnkhe borokno phainani bagwi chini jara o leaders rokno ang koinai. Karon chwng o je booth level committee obo chwng jotoni presence o chwng chonglainai, keboni mon mili, mone mon mali ni wngyawi jotoni presence o chwng jotoni sorbo sommoti kromno chwng abono chongnani je chini je process abono chwng khlainani bagwi ang joto chini leaders rokno bo koinai abono rinani bagwi. Kok khe abo se tabuk tei bujo chwng o jaga o jehetu seminar ba kisa kok sanani bagwi ma uansukha. Tamoni bagwi hwnkhe chwng nugo ba chwng saimano, o je 72 bosoro chwng tamo nukha hwnkhe election phaikha khe hur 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 wnglainai, jotono Boisak masni watwi phaidra phai, watwi kwlai kha hwnkhe jotono yongsa kungsa rok pungwi phaima kahai. Kwbangma jagao, kwbangma area o, kami rogo vote pai thangjak, pai thangmani ulo hwnkhe siring changwi thango. Jemon je matro vote gana hwnkhe, election gana hwnkhe borok tei uisa tamo phaibai khe aphuru khe jotono muitu manjagwi phaibai, o ani bwskango vote election wngna nai tongkha. Ang tabuk ani borok bai ma malai sinai. Ani Tiprasa rok bai ba ani voters rok bai ani takhuk song bai ang tabuk ma malai sinai hinwi kwbangma borokno ongkhorwi phailaio. Phiya ba vote lai thang khe borok jani jani ja tamnai, borok jani jani post manwi thangnai. Hakhe borok nini ani je vote bai manwi thangmani akorno borok pogwi nai 4 bosor, 4.5 bosor khe borok thwini tongo. Jei matro gana khe aphuru hwnkhe borok twrwk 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 khe hapnani chango. Phiya ba tini o chini bubagrani naharmung abuya je chwng vote gana kha, vote gana khe simino chwng kok salainai, kuthum lainai, chini samung khlainai amtwiya. Chwng nukha je chini bubagrani uansukma abo sudu election no naharwi simiya. Sudu matro kaisa post, position, kaisa jaga thang sogwina bagwi simiya hai se. Tini je bini uansukma, tini je bini uansukma abo ang saya kono norok tabuk jotono nugwi tongo, joto tabuk multimedia ni jug, mobile khulukhe chwng nukjago, jotono tabuk komar bai chwng nuklai tonglaio. Phiya ba ang jora jora khe ma uansugo, karon ang yang yang tini oro Kamalpur o simiya. Motamuti sara Tripura bisingo tabuk 44 ta block tongo, a 44 ta block ni bisingo yang yang ang 30 ta hai, 25 theke 30 ta block o ang thangwi chini lukurok bai ang malai kok salaio, kwbangma jagao thangwi nai, kwbangma poristiti, kwbangma mai jaga nugo. Miya o chwng a Rimo o chwng thangya. Amo hai khe tabuk bo chini bisingo amo hai khe kok banglai tonglaio. Hwnkhe chwng tini aboni bagwi chwng tabuk o obostha o thangwi sogwi hai se. Tabuk phaidi chwng jesa phano wngkha, jesa phano lai thangkha, abono chwng hwnyawi. Tabuk jehetu chwng chini bwskango chwng 72 bosor nukha bai na, tamo nukha hwnkhe kwchak khlaikha, kuphur khlaikha, bwlai khlaikha, bwthai khlaikha, ha? Da khlaikha, godal khlaikha, pai khe ble bwthai khlaikha, bubar khlaikha, joto pai khe na ble tabuk papa bikhe chini bisingo pai bikhe na joto chwng khlai bikhe hai se. Kintu tabuk tai chwngno kunu buphano, mane kunu party phano chini Tiprasa ni bagwi kaham kaisa mungsa bo khlai manliya. Tabuk ekmatro kaisa chini tong si obo wngkha tamo chwng thansa manlai sinai se. Chwng o 70 bosor kwbangma chini bisingo leader achai kha hai se. Kintu jotono nukha tamo jani jani post ni bagwi jani jani chair no hamjagwi simi chini bisingo kwbangma amhai leader rok achai langkha. Khlaiya kok ya, khlaikha kwbangma chini bisingo kwbangma chapna naikha, phiyaba chabi maliya hai se. Kebo phano chabi maliya, kintu chwng tamo nukha hwnkhe je khoroksa borok chini bisingo tabuk mwtai kahai, mwtai kahai khe chini bisingo tabuk chini bwskango tabuk bachaoinai nini ani bai khorang twi tongo, tabuk chwng bono sudu logi rwnai se. Mwtai hai khe chini bubagra bahai diba? Chwng aswk bo bai chwng tongo. Chwng tabuk porjonto bono mwkhang tisai kok salaiya. Tamni bagwi bini mwkhang chwng naisik khe chwng chini mwkhang join rok wng thango. Abo khe chini bubagra hai se. Tini bo nini ani bagwi aswk khe rang puisa don dolot swbainai. Bo tini icha khe bo London o tongwi mankha mo, America tongwi mankha mo, hai diba? Bo tini tamo bagwi nini ani bagwi aswk bini sak hamya, bo niji sai tongo bini kidney hamya, bini bwkha hamya. Tini hai phano bo tongwi maya, nini ani bagwi phaio. Nini ani nono ano hamjakma bagwi abono bo case khaidi hai se. Abono bo kuno uansukya bo tabuk nini ani bagwi ekdom chaya nungya khainai bo samung khai tongo. Tini chini borok khe tamo wngnai tongo, tabuk bo chwng nini ani hwnlainai, chwng tabuk thansa wnglai malai tongo. Belai khe dukhu nango hai se. Belai khe dukhu nango, tabuk chini borok sai tongo, bukhuk bai simi chwng bubagrano hamjago, bubagrano chwng logi rwna nango, kintu bwkha bai kwrwi. O bwkha bai kwrwini bagwi tini chini obostha bo jaga khe tabuk bo chwng chini je tabuk wngwi tongmani obo se teibo chwng chini kwpal birman hamya o chwng thangwi songya nai tongo. Tei bwswk mas? 6 theke 7 mas. Tamni o kok sa, tamni o kok sa hwnkhe chwng o 72 bosoro tamo nukha hwnkhe bahai khe Debbarma bai Rupini no walai riwi nai. Debbarma bai Rangkhol no walai riwi nai, Jamatia bai Kaiphung no walai riwi nai, chini bisingo divide khlainai, thansa khlaiya, mane thansa wngya khlainai, chini 72 bosoro o jaga kwbangma nationalist party rok, bishes khlainai CPIM rok, ang o jaga bumung khuka khe hoito norok khumai phano sai mano. Kwbangma mane rajnitik bodol rok nono ano swkak lainai, kaisa ta kaisa no takhuk bai takhuk se nasik ya khainai, chini ya pura sudu ekmatro borok vote bank politics khainai, o 70 bosoro kunu somoyo Congress 35 bosor khlai langkha, kunu ek somoy tabuk CPIM 25 bosor ekta nachakha, kwcharo borok 10 bosor chakha. Hai bole tini o 70 bosor chwng tamo nukha, chwng tamo nukha hwnkhe chwng ekmatro sudu o chikon chikon chini bisingo mantai soktaino phunugwi nai, nini ani bisingo amai khe sikri sokro khlainai, borok ekmatro tamo khlai khe ekta jati no hwnkhe kuchugo tisai rwkha, tei khe jati no khe kwlwngwi ma thangkha hai se. Chwng tabuk naila o je main road side o khe bwswk lama kaham, current ni bebostha kaham, school kaham, bisingo hapdi. Miya lama kok ma saka, je matro Tipra bari hapkha, ADC area hapkha phano gari hai khitung kwlwio. Gari hai khitung kwlwio tangwi lama ni obostha, emon hai obostha, a jaga gari bondo chole, mane himwi bondo chole namo hai behal obostha hai se. Abo bo jaga o khe Tiprasa area o. Tamoni bagwi wngkha khe o chini borok thansa wngyani bagwi. Chini borok thansa, chwng kiching chwng mani laima kwrwi kha, chwng kiching chwng hamjak laima kwrwi kha ni bagwi chini borok rok bishes khlainai manani simi no habai tonglai sio, chwng kebo rwlainani bagwi. Abo tabuk chwngno rang puisa chwngno sanya, sudu matro logi rwnani se sao, o logi sudu chwng rwlainani bagwi phonani twi twi mao chwng thangya. Bukhuk bai sabaiya jak, kintu norok tabuk bukhuk bai saiphiya, sabaiya phano tini o je meeting kuthumnai jaga o thangwi nai, ang nukjagwi nai, ang bubagrano bwswk hamjak, abono norok phunukna bagwi tini o jaga norok phaio. Haiya da? Abono norok phunukna bagwi tini o jaga sok bai laijak hai se. Ang saimano norok wngkha jotono tabuk bubagrano tabuk norok ekmatro bwkha khulwi kok saraiya mungsa se. Norokni bwkha o khe kuplung hamjakma tongwi tongo, kintu norok saimaya ano hai. Amtwi amtwi sadi. Amtwi no be. Naki wak bwsa man, maya wngna kiri norok phai. Naki samung ma khaiya norok phai. Nang nok tangwi tongo, ang tongo, rang bill rijak ya, abo rijak norok, amoni khe sigri tubujak norok sadi. Amtwi na ble? Tam kok sai amtwi jano? Norok bubagrano hamjagwi phaina ble? Norok bubagrano hamjagwi phai ang saimano hai. Hingke chwng tabuk sudu matro tamo sakhe chwngno bubagra bo aswk khe bini sakni kolom di khiklainai, bini sakni rang bai khe tini jeba khe bo Tiprasa dopharokni bagwi samung khlai tongo. Bo chwngno tamo sa? Bo chwngno tamo sa khe sudu matro chwngno sao, norok ano hamjagwi tongkha khe norok ano logi simi rwdi. Chwng logi rwi da man? Manai ble? Chwng tabuk bini bono tamo sa khe bo sudu matro logi rwdi, tamo khe logi rwdi hwnkhe thansa khlai logi rwdi hino. Hai da? O basi sokna bai, yang da, Dasmoni ni kok bai norok phai, naki Bubagrani kok bai de phai sakadi? Ha? Bubagrani kok bai se phaina le? Nang Jiten Debbarma no hamjagwi de phai norok? Na o chini bukhuk Merin de hamjagwi de phai? Norok Bubagrano hamjagwi se phaio. He diba? Hwnkhe chwng da Bubagra tamo sa? Bubagra tamo sa abo se chwng ma khwnalainai se. Bubagra chwngno tamo sa? Tai 6-7 mas norok thansa khlai ma tongnai. Thansa khlainai norok, kaisa bai tei kaisa no hamjak lainai, chwng kebo wansa kwtangnai, Debbarma, Reang, Rupini, Jamatia, Koloi, Molsom, amtwi hwnyawi chwng jotono thansa, chwng joto 20 dopha tabuk, tabuk Darlong chini ST o khobjakma bagwi tabuk chwng 20 ta dopha wngkha. 20 ta community khobwi tabuk chwng joto Tiprasa, o 20 ta dopha chwng kwthalai tabuk chwng thansa khlai choba ma khlai lai dinai. Hai. O last ni mane abo sudu bwskangni chongmani no simi bo target khlai saya. O je last fight mane abo khe chwng bwskangni 2026 jodi no delimitation wngkha hwnkhe luku gorona hwnkha phuru o chini Tiprasa rok je tabuk 30% tongmani abo chwng 20% wngwi thanai, 10% wngwi thanai. Aphuru khe chwng o jemon tabuk Munda rok, Saotal rok kwmai tongma hai chini Tiprasa Debbarma hwn tong phano, Jamatia hwn tong phano a borok rok bo salsa kwmai ma thangsinai. Nini ani khorang tabuk se swi tok butharjak twi, bwrwi bwsa rok rape khlaijago, muchung twi butharjago, kintu tabuk bo chwng bichar nai tongo, chwng tabuk 30% tongwi tongo se. Chwng jephuru 10%, 20% thangno o hao, aphuru nini ani khorang tai chwng nwng chikabwi swrwi phano kap tong sidi, aphuru nini khorang tai khwnai tongla. A kokno uansugwi tini chini Bubagra ma bachai phaikha hai se. Obono uansugwi chini future no uansugwi bo tini nini ani bagwi bo tini chaya ni samung khlainani bagwi bo o jaga o ma phaikha hai se. Tabuk chini borok uansukna rwngya hwnkhe chwng bo jaga thang sogwi na uansuknai sidi. Uansugwi nai sidi hai se. Tabuk chwng sudu bono simi naharwi tongnani kok ya hai se. Chwng bo uansuknani dorkar wngkha. Chwng bo tabuk motamuti komar khe chwng bo saimankha, sikha nukha. Tabuk bo chwng jodi no o kisa kisa manani bagwi chwng tabuk chini amchai rogo chwng khwnao. Tamo hwnkhe auto permit ni bagwi nok kaisa mana mano hinwi nai, chakri kaisa dan bwsano mana hinwi. Thik ase, mankha, kaham kok, jera manai mankha, ba mannai. Kintu ani bwsa simi chakri kaisa manwi nai, ang nukhung simi hamwi nai, ang santi khe tongwi nai mano. Ani nok sulwani borok se osanti o tongo khe ang simi manma bai ang santi dangno, ang simi kaisa auto manma bai, ang simi kaisa nok manma bai ang santi dangno. Wngla na ble, aboni bagwi chwng tabuk tamo nang khe kaisa permanent solution nango. Permanent solution thaichung ang chwng sai thangkha. Permanent solution khe tamo? Chwng jesa khe bono jaga o kwtal kaisa haste ma swnam sinai. Abono no Greater Tipraland. A Greater Tipraland chwng joto kok pondo chwng swnam bai asa porjonto nini ani birman tai paini lama kwrwi. Nwng chakri kaisa manwi phan thangdi, ang bai nini birman kaglak. Nwng nok kaisa ma phan mansidi, ang bai nini gun birman kaglak. Nini birman kaknai ekmatro kaisa lama wngkha bo Greater Tipraland chwng mana nangnai. A Greater Tipraland mankha hwnkhe nini chakri bo aro khobjak sinai, nini je manthai sokthai rok aro bebak khobjak bai sinai si. Hwnkhe chwng tabuk tamono naharwi chwng tabuk khlailai tong? Tamo naharwi khlailai tong? Naki o kaisa mungsa mungsani bagwi de jaga bono adai khlai rwnai. Abo bo khlainani khlainai se. Bo onno leader haiya. Onno leader hai khe bo tini CEM wngwi nai. Bo jaga tabuk gari kaham kaham kai tongma hwngo. Bono MP ni bagwi sajak. Uskango, uskango chwngno meeting khaimani dina adino phungo bono BJP rok phone khlai sao. Nwng MP wng phaisidi Rajya Sabha ni. Tabuk to Manik Saha CEM wngwi thangkha. Nwng bini jaga o MP wng phaidi. Bo wngya. Bo wngya hai se. Bo tai tamo sa, chini kaisa sikla rok meeting tamo sa. Bini sori hamya. O sori hamyani bithi tamo hwnkhe, o doctor dogano kwrwi sao. Abo ekmatro bithi khe Tiprasa rok jedino thansa wngwi nai. Tiprasa rok jephuru ano hamjagano, aphuru nani bithi wngnai sao. Hwnkhe belai khe bwkha nanani kok khe diba? Belai khe kha nanani kok. Hwnkhe chwng a kokno jodi khwnai tongtwtwi je leader naki aswk khe mane rang puisa tongtwtwi pono bo nini ani bagwi hao achugwi bo nwng bai ang bai baksa khe tongwi tongphaio. Chwng amo hai leader no chwng manwi pono chwng tabuk kha siya wngwi nai. Kisa kisa rangni bagwi kok banglai tong hwnkhe, post ni bagwi kok banglai tong hwnkhe, bwskango MLA wngnani bagwi, MDC wngna bagwi jodi walai tong hwnkhe, chwng Tiprasa rok tei kunu dino chwng phiyokjaknani lama tei manya hai se. Aboni bagwi obo last jora, o last jora o chwng to phaidi chwng jotono kisa sacrifice ma khlainai se. Chaya kwrwi phano chwng ma khlai lai sinai. Rang puisa moji tongthung kwrwi thung. Chwng ontoto pokhe bubagrano logi rwnani bagwi chwng rang nangya hai se. Chwng logi simi rwlai manaio. Tabuk chwng nukha tamo chini bisingo rangni bagwi khapunglai tonglaio. Post ni bagwi khapunglai tonglaio. Ang tini borom tini sana muchung, hat jor kai sana muchung hai se. Bubagrani je sacrifice je khlaimani, gana o chwng mungsa khlai maya kho bini bagwi se. Chwng mungsa khlai maya kho. Moni bagwi chwng je mansa phaidi. Chwng kok bai simiya. Chwng samung bai bo phunuk nang nai se. Chini kok bai simiya chwng bwkha bai bo chwng hamjagwi bubagrano soi se hamjagwi tongma khe. Bad bisi di nwng o je kisa misa rang rokno loan rokno chwng nahar tongmani abono nwng bad rwini 7 mas norok thansa khlainai bwskango chwng choba khlainani bagwi chwng jotono swmai tangwi ongkhorlai ang abo chwng thani kok kwchana muchungo. Tamoni bagwi hwnkhe obo chini bwskangni generation ni bagwi chwng obo kaisa solution khlai kwlangna nangnai se. Kaisa solution khlai kwlangna nangnai. Abo khlaina thang hwnkhe chini koyekta daityo tongo. A daityo rok hwnkhe chwng tabuk bwskango chwngno je samani chini bwskango je tabuk semi final wng samani. Abo khe chini bwskangni village council election. O village council election o chwng joto thansa wngwi tong hwnkhe kuno khomota kwrwi, kuno borokni khomota kwrwi je tini o thansa no swbai mannai. Se bwskangni je ADC Village Council, chwng bina protidwondwita chwng pass khlai mannai ekmatro chwng thansa khlai tongma khe se. Chini bisi jodi no chini ro banglai khan khlai chwng kuno dino phano chwng bwskangni Village Council election chwng jitwi maya hai se. Moni bagwi chwng pogwi thang chini sabo chairman wngnai, sabo tamo wngnai, aborokno chwng pogwi nai, chwng ekmatro bubagrano chwng naharwi se. Sudu bubagrano naharwi nai, bono chwng logi rwna nangmani uansugwi se chwng bwskangni Village Council logo chwng ekdom do or die, mane heart and soul chwng bwkha bai hai se, bwkha bai, poito bai khe chwng ekdom bubagrano logi rwmani bagwi ang jotoni thani ang koinani muchungo hai se. Tamni bagwi obo jodi chwng jiti mankha chwng bwskangni salo, chwng bwskangni teiso o Komolpurni bo chwng jesa khe bono chwng bubagrano kaisa upohar ba gift hisabe chwng kaisa chwng MLA hisabe bono chwng o jaga rohorwi mankha khe chini assembly o nini Komolpurni bagwi, Komolpurni Tiprasani bagwi, Komolpurni Manipurni bagwi, Komolpurni chini Muslim takhurokni bagwi khorang tisai manai jama hai chwng borok khoroksa rohorwi manano hwnwi ang asa narwk bai se. Abo ekmatro norok jodi thansa khe tong khe. Obo se chini je tinini je purpose, chini je o meeting ni purpose abo bo chwng tabuk chwng chaita hai chini booth level committee chwng tabuk bung mankha. Abo rok bung bo chwng aro kisa bai khe haphano chwng tabuk jotoni bung tabuk tei saliya. Norok sai manbaio, sabo sabo norok chongkha, norok norok chongnai. Tamo chwng ekmatro norok chonglaimani borokno jotoni support bai chongjak khna. A sakhi wngna bagwi chwng oro phaima ba. Chwng abo hisabe chwng nukha norok jotono. Gosilaimani bisingtwi norok abono chonglaikha, norok abono mani nanglaikha. Borokni je samung, borok khe tini simi chongjakha, borok officially chwng as a observer, chwng borokno approval rwnai. Aboni uklogo borok up to 2023 assembly election rok tei borokni period, time, terms and period tongnai. Borok aswk jorani bagwi borokno khajakha. Omo kintu kunu permanent ya, kunu elected ya, borok just chwng joto jara party ni kormi rok joto mililai ya, belai chwng obono chonglaimani se, obo chwng bwskangni 23 jora tei obo samung khlaina bagwi abo chwng borokno chongkha. Nang hwnkhe chwng proyojon nangkhe aboni ulo jodi teibo chwng jodi khlaina nangkhe aphuru chwng aboni mote chwng khlailainai. Phiya borokni somoi sima hwnkhe bwskangni 2023 ni Bidhan Sabha nirbachon jora tei borokni o je somoi sima tongnai. Hwnkhe tabuk borokno je chongmani, borokni kisuta daityo tongo, a daityorokno chwng ma salainai. Kisu kisu jagao nukjago, baksa hwnkhe ang president chongjakha hinwi hwnkhe baksa sak sakno kotor hwnkhe uansugo. Hai diba, ar baksa chongjak rok khe uansugo ang kun daityo manliya, ang samung khailiya. Abtwi hai bo baksa baksa ang hai rok uansugo. Ang both side borokni bagwi sanai, je kebo hoito chongjakha, je kebo hoito